Le jour s'éteint, semant du rouge à l'horizon, et la brune obscurcit l'or de la fenaison. Le faucheur a repris sa faux sur ses épaules et descend la colline où brunissent les saules. Il se hâte, il s'en va vers son humble foyer. Il sourit, car il voit sa lumière briller. Ah, qu'il fait bon, après une journée ardue, où la pensée, au sein de sa tâche, est perdue. Qu'il fait bon s'en aller, le cœur libre et content, vers le toit où l'on sait que quelqu'un nous attend. Il entre, ôte sa veste en disant « Bonsoir, femme, j'ai bien faim, donne-moi le pain que je l'entame. » La chaleur était grande, aujourd'hui, dans nos champs. M'as-tu vu quand je t'ai crié sur les penchants? Et sur elle, son œil fauve et brûlant s'attache. Des petits doigts d'enfant ravaudent sa moustache. Et cet homme sévère, à la tâche endurcie, se sent pris de tendresse, et, soudain, adouci. Car une joie intime et secrète l'enivre, il revoit sa demeure. Il est heureux de vivre, heureux de retrouver son épouse fidèle, dont les pas vigilants font comme des bruits d'ailes. Heureux de l'entourer d'amour, comme autrefois, de boire sa parole et de goûter sa voix, et de plonger ses yeux dans l'or de sa prunelle, plus clair que l'aube où brille une flamme éternelle. Oh, combien d'amoureux, un jour, ont fait ce rêve, de vivre obscurément, loin de tout bruit humain, de marcher en silence et de s'aimer sans trêve, les yeux au fond des yeux, et la main dans la main. Combien ont fait ce rêve cher de vivre ensemble, dans quelques nids perdus, sous les arbres épais, près d'un ruisseau qui coule et d'un saule qui tremble, dans un vallon baigné de lumière et de paix. Mais le temps qui détruit et l'heure qui divise ne leur ont pas laissé le bonheur entrevu. Et, comme les errants de la terre promise, leurs mains n'ont pu saisir ce que leurs yeux ont vu. Cependant, il leur eût suffi de peu de choses. Un bois, des sapins verts penchant au bord des eaux, un pré sauvage, un champ, un jardin, quelques roses, les rayons du soleil et le chant des oiseaux. Mais non, ils n'ont pas vu paraître la demeure dans laquelle ils rêvaient de s'aimer ici-bas. Sur terre, nul projet ne dure et ne demeure. Et ce que l'on commence, on ne l'achève pas. Mais il est aux confins de l'espace et de l'heure, des lieux où le Très-Haut nous garde une demeure. Une sainte demeure où nous vivrons toujours, loin des troubles cruels qui dévorent nos jours. Un foyer rayonnant, rempli de la lumière qui brillait sur le monde à l'aurore première. Là, nous ne craindrons plus la misère et le froid, le feu, la faim, la soif, l'ombre pleine d'effroi, les trompeuses amours dont le souvenir blesse, les atteintes du mal, la peur et la faiblesse, l'épreuve qui nous suit, la douleur qui nous mord, la détresse, le deuil, la vieillesse et la mort. Nous ne craindrons plus rien. À cette heure ravie, nous pourrons, ô mortels, nous venger de la vie. Car nos rêves humains étant divinisés, nos lèvres s'uniront pour d'éternels baisers. Et ceux-là qui s'aimaient au temps de leur jeunesse, qui s'enveloppaient de naïve tendresse, les amants séparés dont l'espoir fut éteint, tous se ressaisiront dans leur amour lointain. Ils diront « Viens, cher homme, à mon âme donnée, ô toi que, de tout temps, le ciel m'a destiné. Ce jour que nous avons si longtemps attendu, ce jour se lève, enfin, parce qu'il nous est dû. Notre joie, elle fut noblement achetée, avec des pleurs de sang, nous l'avons méritée. Viens, que je te
possède, enfin, que, sur mon cœur, tu goûtes l'âpreté de mon amour vainqueur. Ton absence a creusé, dans mon sein, un abîme, viens t'y perdre à jamais, dans un bonheur sublime. Qu'importe le chemin où seignèrent nos pas, qu'importe cette vie où nous ne vivions pas. Voici que l'ombre est claire et que la nuit est blanche. Enfin, voici venir l'heure de la revanche. Et, dès lors, ils auront commencé d'exister pour s'aimer, sans retour, toute l'éternité.